käisime enne koroonaviiruse Eestisse jõudmist ka tänaval inimestelt küsimas, mida nemad tänavakunstist arvavad. Kuidas te suhtute graffitisse? Ma arvan, et hästi. Minu sõltub midagi, kui on kunstniku tehtud, siis hästi. Minu kui on näha, et seal on taga mingi disaini niimoodi, aga see mõtetu sõdimine on pigem ikkagi kole, ma arvan. Kuidas te suhtute graffitisse? Väga positiivselt. Graffitisse? See on kunst. Kõiges kohas on see väga ilus. Vaatan rõõmuga. Et pigem kaunistab linnapilti, koledamaks ei tee? Ma arvan, et see sõltub natuke graffitist ka. Milline graffiti on näiteks ilus? Kuidas te seda kirjeldaksite? No, ma ei oska öelda, aga seal, kus on tunda, et inimene oskab joonistada ka. Ja tal veel, ja peale selle, et tal veel nagu mõte ka lendab ja liigub. Milline on hästi tehtud ilus graffiti? Midagi, millel on sõnum, millel on mingi väärtus, mis midagi ütleb, mis inimest kõnetaks, kes seda näeb. Ka lihtne inimene, kes kunstis kunsti näha ei oska.